Bu arada ne kadar dikkat etsem de gözüme sıçradı. Ama el sürmemeye çalıştım. Bir iki tane bir şey var sadece. Koşarak atladım. Çamura saplanıyorsun. Yani çok da hızlı girmemek lazım. Özellikle büyük havuza bir kalıyorsun orada. Bir anda arka arkaya atılabilecek bir atış. Yani öyle bir tane atmış, iki tane atmış hiç önemsemeyin. Hiç önemli değil. Üçüncü ve son dokunulmazlık oyununda sıradaki isimler Batuhan Doğuş'a karşı hazır. Batuhan mı Doğuş mu? Bugün çamur onları biraz kirletecek, biraz yavaşlatacak. Belki görüş kapasitelerini de oldukça azaltabilecek. Batuhan hızlı bir isim olmasına rağmen çamurlardan oldukça iyi geçti. Doğuş. Batuhan önde. Doğuş biraz yavaşladı. Hızlı olması lazım. Batuhan önemli bir fark açtı rakibine. Batuhan atışlara geldi. Birbiriyle başladı Batuhan. Doğuş'un hızlanması lazım ama Doğuş çamurdan geçilmiyor şu an. Her yeri çamur. Saçlarına kadar çamura girmiş Doğuş. Batuhan bu arada ikinciyi de düşürmeyi başardı. Yanlışlıkla küpe vuruyorlar arada. Eğer düşürürlerse de düzeltmeleri lazım sonra. Bu arada Batuhan üçüncü düşürdü.